hayır olsun. GRT kanalında programma "Gagauziya gün-gündän", sizinnän Lüdmila Novak. Bizim musaafirlerimiz İlya Karaseni hem Aleksandr Kapaklı. Zaman hayır olsun. İsteerim sölemää, ani bu eni bir zanaat, neylän zanaatlanêrlar bizim musaafirlerimiz, video blogları çıkarêrlar. Bu iş için dä taa açıktan lafedecez bizim programmamızda. Biliner, ani bu ay Gagauziyada bakılêr ana dili yortusu. Bu üzerä biz teklif edärdik programmalarımıza musaafirleri, angıları kendi işlerinnän savaşêrlar ilerletmää gagauz dilini. Çoyundan vardır işittim onu, ani bizim gençlerimiz prost konuşêrlar gagauz dilindä, prost onu bilerlär, angısı da biler, sakınêr onda lafetmää. Nicä düşünersiniz, bu dooru mu, esap aldınız mı, kendiniz ne soy lafedersiniz, angı dildä taa çok? Buyurun. Aleksandr. Bän duudum gagauz küüyündä. Küçüktän lafettim gagauzça. Benim anam, bobam beni üüretti gagauzça lafetmää. Bän şkolaya açan gittim, 96-cı yılda, bän prost bilärdim rusça lafetmää. Ama yavaş-yavaş bän üürendim rusça lafetmää islää. Da bütün okulu bän bitirdim rus dilindä. Bölä. Bän düşünerim, ani şindiki vakıtta akţent koyulêr taa çok rusça, gagauzça bir tarafa kaldı. Gençliin arasında da, büüklerin arasında da. Bän sanêrım, ani biler, çoyu biler gagauzça. Küüledä 10 yaşına da hepsi biler gagauzça, küüledä. A uje almaa kasabalarda, orada uje proţent taa az, büüklerin dä arasında, yakşı olsun. Orada da lafederlär gagauzça. Çoyu lafeder, büük yaşta insannar, orta yaşta insannar, молодёжь da lafeder gagauzça. No taa az proţent, çem küüledä. Bän sanêrım, ani küüledä bu proţent taa az. Если bakmaa, neysä, kim taa az biler gagauzça, bunu yakşı uje sölemää 10 yaştan taa aşaa. Burada uşaklar uje taa çoyu uje rusçaya çeker, küüledä almaa küüleri, kasabalarda da. Onnar taa çok rusça lafederlär. Analar isteer, ani onnar şkolada üürensinnär taa islää. O beterä onnar savaşêrlar onnarı üüretmää rusça. Saa olasınız, İlya, siz ne soy düşünersiniz? Aralarınızda insannarlan, angılarınnan konuşêrsınız, taa çok gagauz dilini kullanêrlar mı, osa rus dilini? Kim biler gagauzça, lafeder gagauzça. Kim biler rusça ya da başka dillär, bulgar, moldovan, onnarlan aramızda rusça lafederiz ya da moldovanca, rumınca. Ama benim bakışım, gagauz dili taa anılmış olsun, taa çoyu lafetsinnär onda. Onu lääzım çıkarmaa muzeydän, olmasın bir şey eksklüziv, olmasın bir desert gibi, ani biz kim kerä alêrız ondan sora, ama olsun ekmek gibi. Diil muzeydä olsun, ama sokaklarda olsun. Başka türlü var nicä sölemää, ani diil lääzım lafedelim çok dil için, ama lääzım lafedelim dildä. Diil dil için, ama dildä. Da te biz ne çekettik yapmaa Saşaylan, başka birkaç çocuklan, diil lafetmää onun için, ani gagauz dili pek önemli, lääzım, gençlär lääzım lafetsinnär onda. Yok, biz çekettik yapmaa islää kontent gagauzça. Sade gagauzça. Bütün dünnedä, te ne biz yapêrız, başka dillerdä yok. Sade gagauzça. Rusça bulmayacenız. Angliyca başka yok. Zerä o original bir iş, biz kendimiz onu yapêrız. Bibliyadan alıp fikirleri. Ama biz koyêrız titrı rus dilindä, zerä var insannar, angıları prost gagauzça bilerlär, ama yaşêêrlar burada, bizim regionda. Ya da kim biler gagauzça, ama üzdän üz annamêêr. Annasın taa çok, bilsin taa çok, üürensin bunun aşırı da gagauz dilini. Yaptık titrı rus dilindä. Bölä. Videolar için taa geniştän biraz taa sormalı edecez, ama isteerim sorayım, ne soy düşünersiniz, ne kadar önemli gagauz dili gagauzlara da kär? Ana dilimiz lääzım olsun. Ama biz küçük halkız, onuştan gagauz dilindän başka dilleri dä lääzım bilelim, kaybetmeyelim. Üç, dört, beş dil hem azdan lääzım bilelim. Dünnedä islää duyalım kendimizi. Bu regionda, devlettä hem dünnedä duyalım deyni kendimizi islää lääzım bilelim. Gençlär bilerlär artık gagauzça, rusça, rumınca, anglizçä, başka dillär. Ama neçin düşünersiniz, taa büük, taa yaşlı insannar söleerlär, ani gençlär pek az bilerlär gagauzça? Ne kadar çekişmeerlär gençleri, ani bilin taa ii gagauzça? Te isteerim söläsiniz nicä gençlerin tarafından. Saşa söledi biraz bu problem için, var o, ama yavaş-yavaş Популярность, nicä rusça sölediini, популярность gagauz dilindä o biraz düştü. Deyni, siz kendiniz bilersiniz, globalizaţiya, çok влияние var başka dillerdän. Onuştan gagauz dili o biraz bastırılanêr yavaş-yavaş. Onuştan biz lääzım duralım, nicä sölemää. Biraz tutalım kendimizi, ani bizi yattırmasın ayırı. Onuştan güreştä o bir görünmedäk bir güreş. Girgin olalım, ani biz gagauzuz da bileriz gagauz dilini. Onuştan biz savaşalım her gün lafetmää. Diil ani lääzım lafetmää, ama her gün kiminnän buluşêrız, lafetmää. Utanmamaa lafetmää her gün gagauzça, demää, ani biz lafedecez gagauzça her gün. Da bizdä rus dilindä sora çekedecez akţentlän lafetmää, unudacez başka dili. Yok bu iş. Bän sanêrım, bän ne kadar lafettim gagauzça büük yaşadak, bän beki var rusça biraz akţent, no bu dil bizim dil. Gagauz dil, rusçada olsa akţent, yok bişey. O dil bizim dil. Gagauzda olmasın akţent, главныйsı. Saa olasınız. Büünkü gün siz zanaatlanêrsınız meraklı bir işlän. O, deyecez, diil şaşmaa bir iş bütünnä internet vakıdında, internet çekimnerini kullanêr insan büün pek geniştän. Ama meraklı bir iş o, ani gençlär yapêrlar taa çok videoları, şaka videoları, başka uurda videoları. Ani sevinmää, kaldırmaa kefini insanın taa çok. Ama sizin videolar taa başka, taa derindän açıklêêrlar türlü temaları, üüretmäk videolar. Nesoy geldiniz siz bu karara? Nesoy geldiniz karara, ani lääzım onnarı hazırlamaa, da hazırlamaa, nicä İlya söledi, gagauz dilindä, o açıkladı biraz bu temayı. Ama ilkin isteerim, siiredicilär görsünnär, tanışsınnar bir videoylan, angısını siz hazırlêêrsınız. Pek çok videonuz var, birini, ani programamız kısa, sadecä birini koyduk. İsteerim bakalım, da sora da ilerledecez programamızı. Açan İzrailin padişahı David yaptı zina, hayırsızlık günahını Versaviyaylan, bundan sora o pişman olêr. Da söleer bu lafları, onnar yazılı Psalom kiyadında, 50-nci başta, türkçä Mezmurlar kiyadı. «Омой меня, и буду белее снега». Gagauzça: "Yıka beni, da olacam kaardan taa biyaz". Açan bän gittim Afrikaya, bän sorardım orada insannardan: "Siz bilersiniz mi, ne o kaar?" Onnar deerdilär: "Bilmeeriz, ne o kaar?" Bän onnara annattım, ani kaar ölä bir şey, biyaz, su, kaba, ne düşer göklerdän. Da uşaklar oynêêrlar onnan, o örter her erciini. Onnar dedilär: "Bilmeeriz, ne o kaar". O zaman bän soruş verdim: "Sizin Bibliyanızda, sizin dilinizdä nicä çevirili bu er?" Biz açtık nuer dilindä Bibliyayı, zerä o zaman o halkın biläydik. Da bana çevirdilär. Onnarda yazılı: "Yıka beni, da olacam süttän taa biyaz". Hem biyaz iş, ne var nuer halkın fikirindä hem dilindä, o süt. Da bu yaraştırma onnara pek islää annaşılêr. Bir başka Afrika halkın dilindä bu er taa da başka türlü yazılı. "Yıka beni, da bän olacam taa biyaz, ne kadar kokos cevizin içi". Şindi bakın, Bibliya söleer, ani hepsi insannar günahkär. Biz bunu bileriz. Bizdä var kötü fikir, kötü laflar, kötü işlär. Da bu günahlar bizi çekerlär cendemä. O işi dä İisus Hristos geldi bu er üzünä, almaa deyni bizim günahlarımızı kendinä, afetmää bizim günahlarımızı, silmää onnarı. Onun kanı siler hepsi günahları. Da açan adam pişman olêr bütün ürektän, geler Hristosa, Allah onu afeder, da verer ona eni yaşamak, eni ürek. Da o zaman bizim üreemiz olêr pak, temiz, gözäl, nicä kaar nicä süt, nicä kokos cevizin içi. İlya, baktık bu kısadan bu videoyu, ama annaşılêr, ani pek derin fikirlär koyulmuş bu videoya. Annadın bizä, nesoy sizdä çeketti bu yol, bu zanaat yolu deyecez. Nesoy ayırdınız kendinizä onu, hem nicä düşündünüz, kararladınız kendinizä, ani lääzım zanaatlanmaa maasuz bu videoların çıkarılmasından? Nedän hepsi çeketti? Hem ilktän lääzım sölemää, ani bu diil bizim işimiz. Biz volontöruz, bizä biri ödämeer bu iş için. Biz kendimiz istedik bunu yapmaa. Hem ilktän bän, 2018-inci yılda bölä bana geldi bu fikir. Zerä bän okuyêrım Bibliyayı, beenerim başka kiyatlar çok okumaa, derin işlär için, yaşamak için, Allah için. Da düşündüm, ani gagauz dilindä yok bölä material. Da ozaman hem ilk videoyu yaptım, dışardaydı o, alleyada. Hepsi videoları biz çıkarêrız kendimiz. Bizdä yok studiya, biz çıkarêrız onnarı telefonnara. İlk videomu bän çıkardım, hem kendim montaj yaptım. iPhone 5S bendä vardı. iPhone 5S, iMovies, orada var bir programa içindä. Da ilk 10-15 video onda kendim yapardım. Kendim çıkarardım ya da bir arkadaşıma verärdim, tutsun telefonu. Kendim yapardım montaj, koyardım titrı, portret, muzıka. Da koyardım kendi sayfama Facebookta. Ama geçti birkaç ay, bir yıla yakın, sora biz Saşaylan bu işi lafetmärdik bilä. Ayırı o çeketti yapmaa bu işi, bendän ayırı. Annat biraz. Fikirlär peydalandı hem sizdä, hem sizdä, ama ayırı. Da sora birleştiniz. İlkin biz ayırıydık, o, bän bakardım onun videolarını. Bän pek beenärdim onun videolarını bakmaa. Bir video tutêrım aklımda biblioteka için, tam kiyatlar, o kiyatlar için çok orada lafedärdi, annadardı. O taa eski video. Bän pek beenärdim. Onuştan bän düşündüm, ani denemää bän dä, bän beenerim bu temaları, din temasını, okumaa Bibliya, Allah için lafetmää. Onuştan bän dä denedim bu işi yapmaa. İlk video bän yaptım 19-uncu yılın bitkisindä Kolada için. Bän yazdım Институт перевода Библии, Moskvaya. Sordum onnardan kullanmaa onun audio Bibliyasını, bilmeerim, beki işittiniz, onnar audio Bibliya, gagauzça yaptılar, onnar, te bu Bibliya. Audio var. Bän onnardan sordum kullanmaa onun audio Bibliyasından. Da bän aldım onun audio Bibliyasından, aldım, montirovat ettim videoya. Da orada Kolada için. Bu ilk video. İi Çoban, ne, internet baalantısı mı var? Nesoy geldi karar kär bölä ad vermää ona? Biz buluştuk Saşaylan, bilä başladık dostlaşmaa, bilä kofe içmää, lafetmää, dua etmää bu iş için. Da tutmêêrım aklımda, bendä mi, Saşada mı hem ilk oldu bu fikir, ani yapmaa sayfa. Birleşmää. Da, birleşmää, bilä yapmaa, bilä. Diil sade kendi özel sayfamıza koymaa, ama olsun bir kanal gibi bölä bir sayfa. Da orada biz koyalım bizim videolarımızı. Beki başka kimsey dä taa isteyecek, diil sade şaka gagauzça, ama derin işlär için gagauzça koymaa video da. Ölä kurduk, düşündük, türlü-türlü adlar, ayırdık bu adı, logo yaptık da koyduk ölä, başladık. Kaçıncı yıldan birleşik işleersiniz şindän sora? Yakın bir yıla uje. Bir yıla yakın. Bir yıla yakın uje. Biz savaşêrız aftada bir video koymaa. Kim kerä olêr taa sık, kim kerä olêr taa... Kim kerä afta çeketmesindä, kim kerä bitkisindä. Çıkış yaparak, bütünnä kaç videonuz var şindän sora hazır? Üzlän, bän bilmeerim, 100 beki var uje. 100 beki var, bilmeerim, beki taa çok. Biz savaşêrız yapmaa onnarı kısa, uzun olmasınnar, gagauzça, aktiv olsun bölä, intensiv, zerä bilersiniz, büünkü dünnedä internettä insanın dikkatını çekmää zor. Çok vakıt tutmaa da zor. Çok vakıt tutmaa da zor. Ama halis derindän işlär, ne olêr adamın üreendä, canında, te bu saklı kahır, te bu günahlar, o var hepsimizdä. Angısını o var nasıl açmasın da başkasına. Açmêêr, insannar açmêêrlar bu işleri. Ama Allahın lafı, te Bibliya açêr bunnarı da verer cuvap. Da düşüneräk, dua ederäk bu işlär için, okuyarak, te biz dä düşündük paylaşmaa. Bitki vakıtlar ekleriz taa birkaç iş bizim kanala, diil sade blog, ama Saşa sölesin. Savaşêrız, ani başkası da katılsın bu kanala. Biz ikimiz çekettirdik, sora katıldı taa iki bizim Ani olsun taa zengin. Da, taa zengin, zenginnetmää kanalı. Biz düşündük, ani lääzım taa kişi, angısı becerer, angısı isteer, angısı beener bu işi. Da katıldı taa iki bizim dostlarımız. Onnar katıldılar. Sora bulduk biz taa insan, angısı yazdılar türkü. Türkü uurundan da savaşêrız zenginnetmää. Türkü bizdä az, ama yavaş-yavaş biz savaşêrız zenginnetmää türküdän dä. Yazêrlar insannar. Hep din tematikası. Din tematikasında türkü. Türkü uurunda bitki vakıtlar çekettik yapmaa. Neçin düşündünüz kär gagauz dilindä yazmaa bu videoları, kurmaa onnarı, türkülär dä, hepsi gagauz dilindä? Bu önemli mi sizä deyni? Çoyu düşünerlär gitmää taa ilin yoldan, deyecez. Rusça taa çok insan onnarı annasın, taa çok baksın, her erdä baksın, her erdä gagauz dilini annamêêrlar. Ama siz maasuz, rus dilindän alacam bunu, akţent yaptınız kär gagauz dilinä. Neçin, nesoy geldi bu karar? Kär patriotsunuz mu gagauz dilinin? Nicä siz bu iş için düşünersiniz? Bän sayêrım, ani var bir parça patriot, var nicä sölemää bunu da. Bän beenerim gagauzça lafetmää, beenerim yapmaa montaj. Bän zanaatlanêrım montaj videolarını yapêrım. Yapêrım kanal adına da, kendimä dä yapêrım, başkasına, kim isteer, onnara da yakışêr yapêrım. Bän düşünerim, ani bu temaya biz geldik nesoy bu uura, bän bunu isteerim sölemää, ani biz bu uura geldik, biz geldik ölä, ani bu temaya yok başka gagauzça videolar. Onuştan biz bulduk bu unikalnost bir er, ani angısında yok dolu bir şey. Biz istedik bu doldurmaa bu eri dä. Doldurmaa bu eri. Ama biz annardık, ani gagauzça pek büük auditoriya diil dä gagauzça. Yaşlı insannar yok internettä, taa gençlär var nicä annamasınnar videonun bir parçasını da. Onuştan biz kararladık koymaa titrı rus dilindä dä. Ani birisini küstürmemää. Hep o kadar yardım olsun. Yardım olsun. Ani biricik küsmesin, düşünmesin, ani bunnar sade gagauzça, bän annamêêrım. Olsun rusça da, saygı göstermää insannara, ani annamêêrlar bu dili dä. Biz diiliz radikal. Biz sayêrız başka insannarı. Yapmamaa kabaatlı deyecez onnarı, ama annamêêrsın, oku rusça. Oku rusça. Annêêrsın, seslä gagauzça. Bizä kimsey insannar yazêrlar kommentariy, ani başlamışlar gagauzçayı taa islää annamaa. Hem birkaç insan... Titrların yardımınnan. Titrların yardımınnan. Bu pek islää bir metod üürenmää yabancı dili dä. Da bizä birkaç insan yazdı Feysbukta, İnstagramda, ani gagauz dilini başlamışlar üürenmää, sesleyeräk hem okuyarak titrları. Dooru, bizdä hepsi insan biler, ani var sözlüktän kim üürener ilin başka yabancı dilleri, ama var kim audio sesleer uroklarını da üürener bu takım. Söleyin, İlya, bän baktım sizin videolarını, yok o kadar çok vakıt bakmaa hepsini, ama çoyunu baktım. Esap aldım, ani ii uurda lafedersiniz gagauzça. Gagauz dilini küçüklüündän mi bilersiniz bölä ii uurda? Az orada maa işidilmeer rus dilleri, rus dilindän katılı laflar. Pak gagauz dili. Saşa söledi, ani küçük yaşından lafedärmiş gagauzça, bän dä hep ölä. Büüdüm Kongazda, küçük yaştan gagauzça bilerim, rusça bilmärdim. 5-6 yaşında üürendim rusça. Uşak başçasında şkola başladıynan taa islää rusça başladı. Nicä düşünersiniz, büünkü gün, ani gençlär bilsinnär taa ii gagauz dilini, taa ii lafetmää evdän mi gagauz dilindä, osa okul da verer ii bilgilär bizä? Kim isteer, alêr deyecez, kim istämeer, almêêr. Bän bilmeerim. Zor lafetmää bu iş, bu biraz baalı Burada hem ana-boba katılsın. Sizä kendinizä deyni. Biz sölämeyecez birleşik hepsi insan için, ama kär sizä. Burada hem boba-ana katılsın lääzım, hem dä yaslä söleyecez bu ya, yaslä lääzım katılsın. Hem dä olsun materiallar, dedi, internettä, televizionda, sade gagauzça, ölä unikal, ne adam bulamayacek başka dildä. Da o isteyip tä görmää bir şey meraklı, sesleyecek gagauz dilini dä. Sizin videolarınızda, videolarınız türlü tematikaya görä, pek geniş tematika. İdeyalar nesoy peydalanêrlar? Neredän siz alêrsınız bu sızıntıyı, ani yapmaa ilerki videoyu? Paylaşın. Yaşamak temalı. Geçti yıl oldu, bän yaptım bitki video, bän yaptıydım. Yani bän kendimi çıkardım. Kurak, geçti yıl oldu kurak. İnsan pek kahırlı geçirdi, çok zor. Bilersiniz, ani var neredä göllär kurudular. Büük göllär kurudular. Bizim Beşalma neredä bän yaşêêrım, orada kurudu pek büük bir parça göl. Da bunnar getirerlär insana kahırı üreenä, getirerlär ikirçikli üreenä, ani bölä yıllar geçer yıllar, olêr pek kuraklık. Yaşamak temasından. Da bundan hem Allahın lafın, yardım Allahın lafından bilä bän söledim o videoda, ani insan diil lääzım kahırlansın, ani bölä kuraklık olêr. Ona lääzım verilsin Allahın elinä, Allah yardım edecek geçmää bölä zor yıllardan. Bölä. Saşa dooru söledi. Bän dä var nicä ekleyim, ani bizä fikir verer, ilham, yapmaa videolar, yaşamak, ne biz göreriz yaşamamızda, aylemizdä, dolayımızda hem Bibliya. Da açan biz ekleştireriz yaşamayı hem Bibliyayı, ozaman biz göreriz çok eni işlär. Cuvaplar bizim yaşamamız zorluklarına cuvap bulêrız Bibliyadan. Sora nasaatları bulêrız oradan. Yok ölä bir başka kiyat, ani olsun bir plan bizä, neyä yapmaa video. Ne geler fikirinä, okuyarak Bibliyayı, bakarak yaşamaya, ona da yapêrsın. Biz birkaç ay geeri yaptım video. 5 yıl evliyim, beş çıkış. Biz eşimnän 5 yıl oldu evliyiz, uşaklarımız vardı. Düşüneräk, analiz yaparak yaptık birkaç çıkış ondan. Nicä nasaat gibi başka da evli insannara, nesoy. Ölä, ama bölä aldıynan biz büük adam diiliz, biz filosof diiliz, pek dä fikirli diiliz. Ne biz var nicä verelim başka insannara? Kimiz biz üüretmää kimiseydi? Ama kuvet. Paylaşêrsınız kendi bilgilärlän, deyecez, kendi opıtlan. Milionnarca insan hepsi isteer kendi fikirlerini sölemää. Ama ne verer halis, halis kuvet hem halis fikirlik bizim videolarımıza, biz inanêrız buna. O, te o fakt, ani var Allahın lafı. Te sesleseydiniz bu videoda, bän orada okuyêrım bir er Bibliyadan, neredä, da insan sesleyeräk bunu, o annêêr, ani bu diil sade bu çocuun lafı, bu Allahın lafı. Halis derinnik verer bizä, te o, ani biz okuyêrız Allahın lafını da baalêêrız diveç işleri Bibliyadan, Evangeliyedän yaşamaya. Baalêêrız, brakmêêrız ayırı. Klisä, Evangeliya, o bir ruh dünnäsı, o ayırı, ayızları. O neresä uzak, o bizdän uzak. Hem burada te bizim yaşamak, biz kaçınêrız, işleeriz, kazanêrız burada bizim günah erinä. Ama te baalayarak te bu iki dünneyi, te burada bir yaşama, bakarak Bibliyaya. Dooru, dooru. Hem dä Saşanın, benim yaşamamı, hem dä taa iki çocuun, kiminnän biz bilä yapêrız bu kanalı, Mişa hem Vani. Allah diiştirdi bizim yaşamamızı. Biz pişman olduk, dua edärdik, O afetsin bizim günahlarımızı. Bizdä oldu yaşamanın maanası, halizdän bulduk kısmeti hem mutluluu. Yaşamamız diişti, fikirlerimiz diişti. Taa temiz yaşamaa isteeriz. Yaşamanın maanası var, bileriz, neredä olacez öldüünän. Göklerdä mi, ceendemdä mi? Bibliya verer cuvap bu zor soruşlara. Zor soruşlara. Ama Bibliyada var cuvap. Okuyarak, annayarak dooru, yaşaman diişer. Açan düşünärdiniz kurmaa videoları, angı niyet taa önemniydi, taa ilk erdä durardı? Gagauz dilinin mi ilerlemesi, osa din annaması insan içindä, ani insan annasın, ilerlemesi, te bu ruh ilerlemesi insan içindä. Angı tema durardı ilk erdä? Şindi bän annêêrım bu soruşa cuvap, ani bezbelli kär Bibliya durardı. Ruh mu? Osa ne? Açıklayın. Açan düşünärdiniz te yazmaa? İslää bir soruş. Bän sanêrım, ani hem o, hem bu. Hem yaşamak, hem, получается, neysä, nicä, bän uje rusça söleyim. Bibliya, nicä Bibliya bakarak, hem dä bakarak gagauz dilinä, gagauz dilinä. Bu iki, almaa bu iki, bu bilä biz savaşêrız. İki dä tema önemli sizä deyni. Bunnar ikisi dä önemli. Meraklandırdı video, ani biz baktık onunnan, ani var portret Afrikadan. Nesoy ölä oldu, ani siz etiştiniz Afrikaya, yaşamanın ölä bir parçasıydı mı? Angı meraklı işleri gördünüz orada hem aldınız kendinizä deyni? Vardır, baktım, çok video Afrika için, ne kadar zor yaşêêr orada insannar. Bekim diil, ama çoyu proţent yaşêêr kär zor. Ani onnarda orada paalılık, deyecez, kaç inek var o adamda taa çok, o kadar da o taa zengin sayılêr. Ani kimili erlerdä karıların paası diişerlär, kaç inek onun için vereceklär. Baktım, bu bekim diil bütünnä, bän sölämeerim bütünnä Afrika için, ama baktım te bölä, deyecez, plemena, da. Te baktım onnar için dä, bu meraklı işlärdi. Siz ne meraklı gördünüz? Siz kär orada bulundunuz. Bän bulundum Afrikada iki kerä. Taa da umutlanêrım gitmää. Biz oraya gittik birkaç kişi yardım etmää insannara, soţial taraftan. Hem dä... Nicä Красный Крест giderlär oraya. Da. Ama taa gittik vermää umut insannara Allahın lafından. Zerä büük zorluklar geçireräk insannarda var soruş: nedän bän ölä zeet çekerim? Neredä Allah? Neçin o yardım etmeer? Bän dua ederim. Da zorluklardan, fukaareliktän başka taa bir problem var, ruh problemi. Psihologiya derin, adamın canında var bir kahır. Da sora imää olduunnan da o kahır var nicä kalsın da. Pek önemli hem yardım etmää, hem imeklän, hem ilaçlan, hem başka işlärlän, hem umut vermää Allaha. Onuştan biz gittik. Halizdän dä orada pek fukaara insannar yaşêêrlar, pek zor yaşêêrlar. Ama bu ayırı bir tema, bän var nicä lafedeyim bunun için saatlan. İsteerim, annadasınız kendinizä deyni, angı videoları düşünersiniz ileri dooru çıkarmaa? Var mı eni ideyalar, bişey? Angı temaları isteersiniz taa kaplamaa, taa geniştän bekim kaplamaa? Ne düşünersiniz ileri dooru yapmaa? Yaşamak gösterecek, angı videoları lääzım yapalım. Ne geçirecez yaşamakta. Bän kendim için söleyim, düşünerim, ani İlya da yakışêr bölä düşünsün. Yaşamak gösterer, ne kadar biz yapacez bu videoları, ne kadar vakıt taa. Biz bir, nicä sölemää, karşı geldik bir işlän, biz yapêrız. Karşı gelmedik, yapmêêrız. Bu bir, bizdä, biz oturmêêrız zarplatada. Bizä birisi ödämeer bir dä kapeyka bu işi. Biz isteeriz yapmaa, yapêrız. İstämeeriz, yapmêêrız. Biz bu ay, geçti ay koyduk dört video, bu ay yakşı iki video, по-моему, koyduk. Her türlü başka-başka. Biz serbestiz bunda. Da biz severiz bunu, ani biz serbestiz. Bizdä yok patron, yok üstümüzdä birisi. Da biz yapêrız, neyi biz beeneriz, neyi biz severiz. Nicä düşünersiniz, te o neetleri, önemli neetleri, angıları koyuldu sizin önünüzä, kendiniz koydunuz, kararlanêr mı onnar? Katılêr mı sizä taa çok insan, kim meraklanêr bundan? İnternet kanallarda göreriz, ani var podpisçiki, alacam rus dilindän, bu bizdä gagauzlarda taa bu yok bu laf, ama ki bu podpisçiklär, onnarın bu vakıdın içindä sayısı büüdü mü, esap alêrsınız mı bunu? Ne kadar vakıtta? Gözledersiniz mi, te ne kadar bu kanal? Bir yıla yakın var kanalımızda. Yavaş-yavaş insan kim beener, onnar yazılêrlar kanala. Kim beenmeer, onnar yazılmêêrlar. Bän sanêrım, ani yavaş. Var mı ölä kolaylık, insan yazsın sizä kendi fikirlerinizi? İnsan yazêr. Videoların altında düşünün, herli bunnar isteerlär bir şey yazmaa, onnar yazêrlar. Raznıy yaşamak soruşlarını yazêrlar. Nicä bän burada geçireyim, zorluktan geçeyim, nicä bän aylä tarafından, nicä bän ayledä yakışêr burada yapayım. Bana zor. Yazêrlar. Yakışêr yazsınnar, yazêrlar da. Var mı vakıt, cuvap verersiniz mi onnara? Konuşêrsınız mı internetin yardımınnan insannarlan, angıları bulunêrlar, bekim, zor durumda, zor durumda, bekim diil soţial uurunda, ama içindä onnara zor, da isteerlär açıklamaa kendi fikirlerini, bekim bir nasaat sormaa sizä. Var. Bekim kär bu da var yardım, hem dä nicä söleyecez, предназначение. Ani yardım etmää bir nasaatlan o zaman kär, açan bu adama lääzım bu nasaat. Bu da var. Bunu da yapêrız, savaşêrız cuvap etmää hepsinä, kim yazêr. Sora kim isteer, baaşlêêrız Bibliya rusça ya da Eni Baalantı gagauzça. Dua ederiz insannar için. Kim var pek fukaara, kimisi yazêrlar, isteerlär, taa bir şeylän yardım edelim. O zaman bakêrız. Dua ederiz, bilä dä düşüneriz, ne var nicä yapalım, nasıl yardım edelim kimäsä dä. İi bilersiniz gagauz dilini, bilersiniz gagauz dilini, bezbelli literaturasını da. Ama bu insannarın arasından, anılmış gagauzlar içindän var mı sizdä ölä insan, ani kendi yaptıklarınnan, deyecez, örnek gibi olsun sizä deyni, ani angısına bakarak siz dä isteersiniz, bekim, benzemää bir şeylän o insannara? Bizdä diil sayım, var gözäl insannar, yazıcılar. Bizdä var başka insannar da, angısına geçerlär zorluklardan yaşamakta, angısından yakışêr örnek almaa. Yazıcı taraftan da var kimdän örnek almaa. Çok, çok var bizdä yazıcılar, gözäl yazêrlar, angısından yakışêr örnek almaa. Yaşamak tarafından da yakışêr, var çok insannar, angısından örnek yakışêr almaa. Nicä onnar geçtilär yaşamakta, ne onnar geçirdilär zorlukları. Yazı tarafından da İlüşa yakışêr bu işi taa çok sölesin. O ileri yazardı şiir. Bän örnek alêrım benim dädumdan, o 82 yaşından, Zeydä. O benim için örnek. Kendi harakterindän, inanınnan. Hem dä örnek alêrım benim dostlarımdan, Saşadan, Mişadan, Vanädan. Biz bilä yapêrız bunu, biri-birimizi destekleriz. Gagauz dilindä bu günnerdä diktant, genel diktant geçti gagauz dilindä. O şindi birkaç yıl sıradan geçer. Vardır mı pay aldınız onda, bu diktantın yazmasında? Birkaç yıl taa ileri bän pay aldım bölä bir diktantta, ama bu yıl pay almadım. Bu yıl o geçti onlayn formatında, biraz başka türlü. Nicä düşünersiniz, bu takım işlär birleştirer mi gagauzları? İslää iş. İslää iş. Lääzım taa çok savaşmaa, te bölä modern, meraklı işlär olsun gagauz dilindä. Bän sanêrım, ani var faydası. Var faydası. Göresin, ne uurda sän bulunêrsın yazıcı tarafından, yazılı tarafından. Bän yoktur bu işä katıldım, ama bän sanêrım, ani var faydası bu iştän. İnsan görer kendi, angı halda bulunêr. Ne kadar ii biler gagauz dilini, hem angı, bän yoktur katıldım, ama bän prosto bilmärdim, ani bu günnär bu iş. Bän bekim gelän yıla katılacam, bilmeerim. Nu, yıl-yıldan görüner, ani katılêr taa çok, ne kadar taa çok insan meraklanêr bu işlän dä katılêr. Birkaç adım programanın bitkisindä, birkaç adım, angılarına görä var nasıl ilerletmää hem zenginnetmää bizim dilimizi. Ne soy, angı adımları siz görersiniz? Nasaat gibi. Bän büük laf sölämeycäm, büük uurlara katılmayacam. Biz lääzım düşünelim kendimizä, Biz savaşêrız lafetmää gagauzça dostlarımızlan, uşaklarlan. Yapêrız te bu İi Çoban kanalını, İi Çoban, Добрый пастырь. Kim isteer, var nicä yazılsın. Varız YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, Kontaktta, Odnoklassniklerdä. Üürenelim gagauz dilini taa islää, ama diil sade onu, başka dilleri dä. Başka dilleri dä bilelim. Dil diil lääzım olsun problema. Dil için diil lääzım lafetmää. Lääzım lafetmää dildä. Dil dil için. Deer, ozaman çekeder karıştırmaa, diil dooru. Ama dildä. Taa çok politika basılêr. Te bölä. Sade çeket lafetmää dildä, da bu kadar. Beki yannışlıklarlan, ama çeket lafetmää onda. Saa olasınız, Aleksandr. Bän dä sanêrım, ani hergün lafederäk dildä, kendi yakın olanınnan, uşaklarınnan, kendi senselinnän, kiminnän hergün gelersin karşı, lafedärsin gagauzça, yavaş-yavaş gagauzça gelecek kendinä. Ama herliim biz düşünärsek lafetmää, nezaman sä bän lafedecäm. Büün burada bu insan, как бы, taa az biler gagauzça, taa prost biler, bän onunnan lafedecäm rusça. A bu biler gagauzça islää, значит, bän onunnan lafedecäm sä rusça. Bän sanêrım, savaş, herliim varsa onda da istemäk, ikisindä dä. Kim, onnar lafedeceklär gagauzça, herliim onnar istärsä ilerletmää dili. Herliim istämärsä, onnar lafetmeyeceklär dä, dil yavaş-yavaş gidecek aşaa. Türkçeyi dä taa ilin olacek bilmää, taa islää bilecez gagauzçamız olarsa da. Bu taa da bir motivaţiya. İnsan diil unutsun ana dilini. Makar ki bilsin öbür dä dilleri ne pek ii, ama bilsin ki, kär ana dilini dä unutmasın. Uşak başçasında ilk yakışêr sölemää. Evdä bän kendi kızımnan savaşêrım lafetmää. Savaşêrım lafetmää, benim karım moldovanka, o savaşêr moldovanca lafetmää, bän savaşêrım gagauzça lafetmää. Onuştan uşak isteeriz hem bilsin moldovanca, hem gagauzça. A rusça o gider yaslaa, gider, neysä, uşak başçasına, şkolaya gidecek rusça. Rusça bir sokakta üürenecek rusça, uje uşaklar 10 yaşından aşaa rusça sokakta lafederlär. Hem programanın bitkisindä isteerim paylaşasınız, bekim şindiki zaman var kimi ideyalar şindän, neylän ilk, bekim birkaç gündän sora mı, bekim bir aydan sora mı, nesoy sizä gelecek yazmaa başka video. Beki şindän var ideyalar, öbür video ne, angı temaya görä? Beki işlettirersiniz bir şey. Siiredicilär neylän meraklanaceklar? Yakın vakıtlarda. Uzun perspektivaya bizdä yok taa planımız, ama te bän tezdä, dün çıkardım eni videoyu, şindi yapêrım montaj. Kendimiz yapêrız telefonnarımızda montaj, doorudêrım onu. O video olacek paa için, işlerin paası için, hem bir gümüş para için. Eski Roma dinariysi. Da bän uydurêrım bu parayı, ani oldu 2000 yıla yakın artık. Onu buldular burada Komratın dolayısında. Hem dä bizim yaşamamızlan, hem dä Bibliya ne söleer bu iş için. Açan Hristos aldı elinä dinariyi da söledi. Saa olasınız. Siz, Aleksandr? Bän şindiki vakıtta işleerim bir videolan, montaj yapêrım eski baalantıdan. Siz bilersiniz, bekim, ani diil çoktan bitirildi БТИ, gagauzça sölediinä. БТИ yapılmaa Институт перевода Библии Moskvada yaptı, bitirdilär onu yapmaa. Ozvuçka şindicik lääm olacek hazır, lääm olacek yapsınnar, uje hazır почти. Da bän istedim montaj yapmaa istoriya İosif için. Bibliyada var, neysä dä eski baalantıda istoriya İosif için. Bän şindi bu istoriyaylan savaşêrım montirovat etmää, onu yapêrım yavaş-yavaş bu istoriyayı. Saa olasınız, ani buldunuz vakıt da geldiniz bizim studiyamıza, annattınız kendi işiniz için. İsteerim sölemää, ani pek önemli işlän zanaatlanêrsınız. Kär gençlerä dä, kär yaşlı insannara da, bekim kim biler internetlän kullanmaa, hep o kadar gençlär var yanında, var nasıl koşsunnar da görsünnär onnar da bu işleri. Pek önemli iş. insannara deyni yapêrsınız. İi başarılar sizä. Sanêrım, ani siiredicilär tezlää tanışaceklar eni videolarınızınnan da, sizdä dä sızıntı bitmeyecek, ama hep o kadar taa ii, taa çok, çok, çok olacek video ileri dooru da. İi başarılar sizä. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bizim programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.